Noswydd dda i chi a chroeso i heno nos iau. Ie, mi fyddwn ni'n ffonio enillydd y cracadolig yn y man. Mae rhifau ffôn wedi cyrraedd a maen nhw'n saff gyda'n gwestiwn i heno, sef Dylan Ebyn... Am heiaeth, o gwbl, cwpan y byd, ffil dim byd, mae hwn yn ffonio'r chafwyd. Lyfli gael dy gwmni, croeso ato ni. Ie, croeso ato ni. A ni mewn dau leoliad gwahanol iawn heno. Elin sy'n Melin Llynon ar Ynys Môn a Dafwyn sy'n clwb rygbi crym. Heno gyda'r alwad ffôn holl bwysig na. Mae yna lwyth o wobrau gwych gyda ni. Mae'r rhifau gen ti, Rodri. Ydyn, a fi'n stressed yn barod achos dyfala beth sy'n ni gyntaf. Mae'n canu eto. Alta. Helo. Helo, noswedd dda i chi, Rodri Llinos, a Dylan sydd yn fan hyn. Ych chi'n fyw ar yr aglen heno ar S4C. Os gyda'ch chi rhywbeth i weithio ni? Nadolig Llawen. Na. Cracadolig. Ie! A Nadolig Llawen i chi fyd, ie. A llong gyfrchiadau, pwy sy'n siarad? Tŵm Morris. Tŵm Morris, a le chi'n ffôn o Tŵm? Lle yng Nghymru fach i chi? O Caernarfon. Caernarfon. Llong gyfrchiadau chi drwodd i Llinos a'r Cracers. 23, mae 23 yna. 23. Reit, barod Dylan. Dwi'n pwysig am pinta. Dwi'n mynd i rannu efo'r grandchildren a'r plant. O, dyna hyfryd. Wel, Nadolig llawn iawn i chi gyd, a diolch i chi am gystadlu a gwylio'r rhaglen. Diolch i chi. Diolch, Tom. Diolch i chi am y rhaglen. Diolch yn fawr iawn. O, no, tyna, nos da. Wel, dwi'n tŵr yn redi. O, a gyda phob cracker eleni, byddwn ni'n cyfrannu arian at Elusen, a'r Elusen eleni yw Ymchwil Cancer Cymru. Elusen, lle mae'r arian i gyd yn aros yma yng Nghymru. Ie, llong gyfalliadau i Tom. A pyrwch becs o fyd, os ydych chi ddim yn lwcus heno, achos mae yna gyfle arall i ennill a cracadolig nos y fori, a dyma'r gohebydd... Doc, a byddwn ni'n ffonio un arall ohonoch chi nos y fori. Felly cofiwch ateb yr alwad gan weiddi. Cracadolig! Come on, Dylan. Cracadolig. Da i am ti. Ti'n gwybod beth ti'n neud. Ond mae yna bethau eraill yn digwydd yng Nghymru heno ar wahân i'r craca. Anodd i gredu, ond mae yna wir. Oes, a ni'n mynd i grymich nawr at Daf Wyn. Mae yna noson fawr yna heno, ond oes, Daf? Werthyn bob tro maen nhw'n canu, sa'n siŵr os yw hwnna'n compliment ni na. Fi'n meddwl bod e'n beth da. Mae e'n beth da, mae e'n beth da. Dylan Ebenezer sydd yma gyda Llinos a Fynna heno, siŵr mae dy gani di? O, na, o'n i yn Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Oedd y pysgodi'n air, jyst yn symud y geg ond dim byd yn dod mas. Ond ie, ond i'n, na fe, mae'r gyflinach allan. Twyllio. Wel, mae'n neis gael ti me, achos fe gynt i noson hwyr heno, achos dim radio peth cyntaf bore fori, na heno te. Ni'n codi jyst cyn saith yn ti ni roi gabs ar y bws y pethau, a mae hwnna'n gynnar, ond mae cyn pimp. Ydi, mae'n rhywbeth o fi, meddwl. Dwi'n jyst yn dala heno bob nos te. Ydw, na fe. Achos offer gael bwys heno. Mae'n asiwyd ymrywiaeth o bobl i ti'n cael cyfel. O, gartre dy'r cu wedyn ni, gartre erbyn amser cynno i gyda'r cu, handi. O, swnio'n gred, ddelfrydol iawn. O, trwy diwethaf nes i weld ti, Dylan, oedden ni'n dau yn sythu ar ochr cae, ond ddim cae pildroed, ond cae rygbi. Ie, dysgu'n gyflym. Sy'n pwynt trio gwythio nhw. Jyst bod nhw'n gwneud unrhyw beth. Na un pêl droed yn dweud. Ydw, o'n horyn yn Caernarfon. A mae tîm Cymru wedi bod yn brysur. Mae blwyddyn nesaf wedi bod yn brysur. Gobeithio allan nhw gyrraedd yr Euros eto. Ie, a'n sydyn, mae'n rhaid i sôn am y menywod hefyd, achos wnaethon nhw chwarae nos fawrth, do? Do, o'n i lawr yn Abertawe. Di sgôr erbyn yr Almain. Maen nhw wedi cael amser bach anodd, ond o'n nhw erioed wedi cael gêm gyfartal efo'n yr Almain o'r blaen. Mae'n just yn gynnyddiad enfawr iddyn nhw. Enfawr, anhygol. Da iawn. Gawn ni sgwrs allan yma. Diolch, Dylan. O, dyna ni am yr hanner cynta. A ni'n mynd am ego nawr, ond pan ddewn ni nôl, bydd Elin yn ymuno ni o leoliad melys iawn. Carol yr Wyl. A bob dydd yma bythefnos nesaf ar Prynhawn Da, mae yna gyfle i chi weld y 10 ysgol sydd wedi cyrraedd y rhestr fer eleni. Wedyn, ar yr ail ar hugen o Ragfyr, mi fydd yna gyfle i glywed y carolau i gyd mewn rhaglen arbennig ar S4C gyda'r beiniad Mared Williams ac Elidir Glyn. Ysgol Pen Baras o ddyth i heddiw, a dyma flas i chi ar eu carol nhw. O, mae'n neud i fi grio bob blwyddyn, Carol yr Wyl. Mae'n mor hyfryd. Dylan, wyt ti'n barod am dathlu, syth drwodd. O ran y cyginio, beth yw'r rôl di? Beth yw ti'n gyfeir? Na beth yw dathlu te. Ie, mae'n gyfnod prysur gyda gwaith. Mae'n pêl drod, bach o radio hefyd. Ond mae'n gyfnod hyfryd yn y flwyddyn. Dim pawb sy'n mwynhau, ond yn lwcus. Ond y Nadolig llawn i chi gyda joi dda i Indi bore fory. Diolch yn ddod mewn at ni, Del, diolch. Rai, gofyn mewn llunellau, crac yn Nadolig dal yr agor tan hanner
hanner awr wedi un fory, a dyma'r cwestiwn holl bwysig i chi. Edrych amdani, mae yna wobre hollol ffantastig. Mm. Dyna ni am heno. Nos o fory, byddwn ni'n cael sgwrs ychan gyda Ffion Emyr, byddwn ni'n cael hanes un o Pantos yn Waka Cymru yn Felin Fach, a byddwn ni'n troi goliad yn y Nadolig Wrecsam lan. Presur iawn o'n i gorffen y rhaglen heno nôl yng Nghrymych, ble mae bois y frenu yn barod amdano ni. Ond o lenelli, nos da i chi gyd. O fus rhagfyr ac edrychwch beth sydd wedi cyrraedd y stiwdio. A'r cwestiwn mor, ydych chi'n cofio beth yw hwn? Cracadolig! Ydy, mae amser yna'r flwyddyn wedi cyrraedd pan da ni'n lawnsio ein cystadleuaeth Nadolig special iawn ni. Heno hefyd, rydyn ni mewn dau ddigwyddiad pwysig iawn yng Nghaerdydd ac yn Llansilin ym Mhywys. Ni angen bach o gerddoriaeth. Achos mae'r amser yna'r flwyddyn wedi cyrraedd pan da ni'n paratoi i chwarae Cracadolig. Be wedes i bawb? Cracadolig! Ond cyn bod ni'n datgelu beth sydd yn y crackers eleni, os ydych chi'n un o'r chydig bobl yna sydd ddim yn gwybod erbyn hyn beth yw Cracadolig, o gwyliwch hyn. O, ni'n mynd i gael hwyl eto, eleni. Ydyn, bendant, ond y peth mawr yw'r gwobr. Di felly nos? Ie, yeah, ydyn ni'n heiddi ffanffe? Ydyn. Ydyn. Diolch yn fawr iawn. Nes i dynnu, Rod? Wel, mae yna wych tyledu yw hennill. Yn ogystal â hynny i gyd, pedwar iPad. Dyna pryd fydd ein cwestiwn cynta ni yn cael ei osod. Ond chi'n gwybod be? Fi'n mynd i roi bach o wybodaeth pwysig iawn i chi nawr. Ydych chi'n barod? Yr hoes. A ni'n mynd i Gaerdydd nawr at Alun Williams. Mae yna noson bwysig ym myd chwaraeon heno, Alun.